2026 ning February 20 ya, lamu kap shata, 6 ja praw 5 ya shana na shiga ni hpe ngai Sanu Mun Ja kaw na hti shana tang madun sa wa sa na re. Mungyang ginwang, Nawng Lut ginra, Mai Nawng mare na, Tsang Matsat Kawn, Tsang 12 jawng ma ni hte, mare kaja na sakram pang ni hpe, laika sampoi htai ngut ai hte, SNA Pyithu Sit Hpyen Sharin Wungkat lung ra na ngu, atik anang lata masat htu shangun ai lam hpe na chye lu ai. Lai wa sai February 17 ya shani, Mai Nawng mare, Bude Kawng lawk kaw nna, mare salang wa a ntsa kaw, nta langai na masha marai langai, zuphpawng nsa nmai shaga la nna, SNA Pyithu Sit de, nta langai na masha langai magam n-gun nmai ngu, atik anang lata masat htu shangun ai lam nga ai re. Mai Nawng mare, Lungtung mare, Nangmun mare hkan na Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw, lai wa sai 2025 ning hta SNA Pyithu Sit Hpyen Hpung ni kawn, mara kaja rim zingri jahte tam ai lam ni galaw ai majaw, hpyen koi yen hkawm nga ai re. Dai zawn hpyen koi yen nna tawn kau da ai dum nta ni hkan, Sit Kawm Shim hte Pyithu Sit Hpyen Hpung ni gaw, manu jan arung arai ni hte nta shadaw hpun pyen ni hpe du hkra, jahten sharun hpya la kau ai lam ni mung nga ai re. Dai sha n-ga, Mai Nawng mare up hkang salang ni hte SNA Pyithu Sit Hpyen Hpung ni pawng nna, mare masha ni a dum nta htingra, mare shawa shara ni, Lupwa kawng dingsa hte nam maling gawn hkang shara ni hkan du hkra, ja htu sha ai lam ni mung galaw nga ai hpe, mying n tsun ai Mai Nawng mare masha langai shana wa ai kaw nna chye lu ai re. Lai wa sai January praw 1 ya shani gaw, ndai shata February 18 ya shani du hkra, Myen mungdan ting hta asak 18 ning npu na ma kaji marai 22 asak si sum mat ai lam, mung masa bawng masha ni hpe karum madi shadaw nga ai uhpung AAPP kawn ndau wa ai re. Asak shata 2 sha re ai ma nga kasha hte asak 18 ning npu na numsha marai 11, la kasha marai 11, yawng marai 22 asak si sum ai lam tang madun da ai kawn chye lu ai. Dai hta, Sit Kawm Shim dap a nbungli hte bawm wa jahkrat ai majaw, asak si sum mat ai ma kaji marai 19 du hkra nga ai zawn, Sagaing ginra hte Magway ginra ni hta marai kru hte si sum ai jahpan law dik ginra rai nga ai. January 29 ya shani Sagaing ginra Indaw ginwang kata kaw nga ai Lebu mare hpe Sit Kawm Shim dap kawn nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw, asak 3 ning re ai ma kaji langai hte ginra masha marai matsat bawm hkyep hkra nna asak si sum mat ai re. Ndai shata praw 3 ya shani hta mung, Hpakan ginra kata Sutja Kawng mare de Sit Kawm Shim dap kawn laknak kaba si kap bang dat ai majaw, asak 13 ning re ai la kasha hte asak 7 ning re ai numsha langai asak si sum mat ai lam nga sai re. Hpakan ginra Ndai Bat laman, Mashi Kahtawng shara maga de gasat gala majan matut byin nga ai sha n-ga, Sit Kawm Shim Hpyen Hpung ni gaw Kamai Hpakan sa lam kaw nna, Lawng Hkang sa maga de matut hpyen shamu shamawt shadut shang wa nga ai lam ginra masha ni kawn chye lu ai. February 18 ya shani hta mung, Mugawng Sakakha 3 Sit Kawm Shim dap hpyen hpung ni hte Jahtu Zup Myin Tse Tan Pyithu Sit Hpyen Hpung ni gaw, Kamai kawn Hpakan sa lam maw kaba hku nna, hpyen shamu shamawt htu shadut hkawm nga ai majaw, ginra masha ni kawn gasat gala majan, akajawng byin wa na hpe mung myit tsang nga ma ai re. Kamai kawn Hpakan de sa wa ai lam maw kaba ni hta, hpyen n-gun jat htu shadut hkawm nga ai Sit Kawm Shim dap ni gaw, Hpakan Lawng Hkang shara maga de hpyen laknak malu masha ni mung htaw shalai bang jat nga ai lam mung matut sagawn chye lu ai. Shiga madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.